pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamalankhula pa nkhani zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Ndevu Zamwayi. Ngati mwakonda Wonder Msisi sindili ndekha, ndabweranso ndi anzanga awiri aja amaphang'ombe vayana chunga ndakulandirani. Zongo mbele. Kodi matichani airport ndochita kulemba vayana? Fika pamene pa. Musandi apise mlandu. Mwaibonya kutali. Komanso mbali yawo kuti ndi amsukuluzi a Jona Banku kutakulandirani amsukuluzi. Tathokoza kwambiri. Tathokoza Malawi nonse kumene muliko kandi mdziko momuno kandi kunja kwa dziko kuti mwakhala pompo kuti mutsatire program imeneyi ya Hot Current. Nkhani zathu zimene tifuna tikambirane program yathu ya lero. Yoyamba ndiyo kuti anthu ambiri atapempha kuti bwanji patakhazikisidwa bungwe loti lifufuze zina ndi zina zimene mwina a technical sangafufuze zokhuza ngozi idatichitikira pa 10 June mpaka pa 11 June chaka chino. Abule asankha ndithu anthu kuti agwire ntchito imeneyi. Tufuna tikambirane nkhani imeneyo. Nkhani ina ndiyo kuti ku khoti kwatuluka chigamulo chokhuza zachisankho kuti iyayi ID jayachanzika ndi imene anthu agwiritse ntchito malingana ndi malamulo a 2017. Kodi ino a NRB akupasani gawo mukuti chani? Komanso uku ku UTM anthu amalankhula zosemphana. Wina uzayitcholera mbali yawo, wina uzayitcholera mbali yawo. Kodi ku UTM azilankhula bwanji ncholinga choti azilankhula chinthu chimodzi? Nkofunikira bwanji kuti UTM ikhale banja limodzi? Nkhani zimene tufuna tikambirane zina ndi zimenezo. Adabwera anduna olankhulira boma amoze, adabwera mkulu wa bungwe lamera akachache, komanso adabwera mkulu wa bungwe la Nokuma kunena kuti weekend ngambwingambwi. Kodi kumene muli inu yoko kuli ngambwingambwi? Chifukwa titafusa tulankhani athu kumzuzu atamawo, kuzomba atamawo, kulilongwe atamawo, ku Blantyre atamawo ni maboma ena. Kodi ngambwingambwi imene weekend yake nditiyo mwina sitinamve bwinobwino iye kapena inayo zokhala bwanji nkhani za mafuta ndi nkhani zimene tufuna tikambirane program yale. Posachulukisa gagamdiwa imakina athu pena umachita zachibwana. Timve kuchokera kwa ma sponsors athu a Celis Enterprise. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Zikomo kwambiri Celis Enterprise chifukwa chotipatsira program imeneyi pa kanema uno komanso chifukwa cha uthenga wawo. Achunga timati tiyambe ndi nkhani ya Commission of Inquiry imene anthu ambiri akhala akuyipempha kuphatikizapo program ino. Tidafika pena nkungonena kuti kodapule just give it to the people. Yes. Tidabwera pano ndithu ifeyo kunena finally yatuluka Commission of Inquiry ndi anthu amene ali mmene mumo. Poyambirira ndimangofuna ndimve reaction yanu. Reaction yanu ndiyotani kuti finally zimene anthu amafuna apule amene ali okhawo amene akanatipasa zimenezi apereka. What is your reaction amaphang'ombe? Reaction yanga yoyamba ndionena kuti ayi achakwera ife tithokoze kuti finally mwapasa Malawi chinthu chimene akhala kuchidandaula komanso kuchipempha kufikira pa Mayi Chilima ndi mabungwe osiyanasiyana ngakhale ife kuno takhala tikumakamba nkhani yake yomweyi. So choyamba tithokoze. Chachiwiri nkumafunsa kunena kuti
kodi anthu azichita kufika mpaka na potani before a decision like that is done. Ndimaona ngati kuti delay imene mwapangayi was very avoidable. Kumbukirani kuti anthu amadandaula kuna kuti achakwera decision making ndiye nthawi zina kuchedwesa kupanga ma decision akuluakulu ngati awa zimakhala ngati zikuonjezera maganizo kapena kuti nkhawa imene anthu amakhala nayo yonena kuti tili ndi mtsogoleri amene amachedwa kupanga ma decision. Chachiwiri nimafuna ninene kuti kapena chachitatu nimafuna ninene kuti Amalawi tiye nthawi zina tiziyamika. Chinthu chabwera chabwino yakhala delay, but the thing is tend tichite accept and anthuwa tend apase mwayi otagwire ntchito. Ndamva kale kuti anthu pali ma debate osiyana when you look at the list anthu iyayi munakakhala wakuti ena mpaka na munakakhala kubanja ndiye nkumanena kuti commission of inquiry imene kukhala kuti ikhale independent. Ndiye mukayikaso anthu anamfedwa mu commission kuti azikafufuza. How independent is that? So imangofuna ndithu nene kuti mwina tinakawapasa anthu wamwayi kuti agwire ntchito. Ndaonamo some very professional people there. Of course muna anthu ena onena kuti mafumu ndena otero koma ndaonanso very professional people. Tiye agwire ntchito, tiye tikhale chete, timve ma results kuti zizakhala zotani. But for now ine kwanga kunali kothokoza. Number 2 kudandaula kuti ma delays awa ayisi abwino. Chabwino. Maphang'ombe akuti tikanatha osachedwa mwina bwezi pano tili patali koma ayi ndithu at least talandira akuti mukakhala pachibwezi nthawi yayitali mukamamanga banja mati getting married finally anthu apasa commission of inquiry apa nkuku reaction yanu mwamsanga chifukwa tili ndi funso lina limene tikufuna tiliyankhe panopa kuti kodi iwowa afufuza chani chifukwa pameneponso pamene pali nkhani yayikulu ansukulusi. Ndichite motsindika zimene alankhula amaphang'ombe kunena kuti 3-4 months down the line ndimene tikukhala ndi commission of inquiry. Zisamatengere kuti mpaka na anthu asasemawu maimere chilima akayimekaye pa malo andege kunena kuti ndiye titumuke eno kunena kuti it's important iyayi. Amati better late than never. Mene anene achunga kunena kuti yabwera chifukwa usayibweretsa kujaso ndi zimene anthu amamba nopanga ma conclusions awo. Ufita anthu amagwera na uja a president achita bwino kuchibweretsa kuti akulu tateni tichiunike bwino chinthuchi chifukwa wakhala kuti wapanga ma delays ako umatoka kuti palibe china chilichonse mwina chimene ukuopa koma the fact kuti pali indecisiveness imene ikuoneka pa chinthucho nchofunikira anthu alinazo chidwi anthu amamba nokumapaka penti wamakala osiyana. So it's good the president has listened to the people's calls and demands. Tione tuwapatse mpata period yapatsa up to is it 30 November. Yes. Whether that time is enough or not komateri tuwapatse mpata. My only hope mene anafotokozera kasonda kubanja kunena kuti tionetsetsa kunena kuti chilungamo pa nkhani imeneyi chibwere poyera. Tionetsetsa kunena kuti kulibe wina kumuletsa kukamba chinthu chimene akudziwa pa nkhaniyo pakhale nditu some transparency. Ndiyambe nchoncho. Amaphang'ombe funso limene nthawi akakhazikisa commission of inquiry chonchi imakhala ndi zijamati terms of reference kuti mufuna kuyankha chani pamenepo tiunikiranepo bwanji chifukwa pameneponso pamene tikhoza kuphonya zinthu chifukwa timakonda kugwisa ntchito commission of inquiry imene akhazikisa ya Martha Chizuma imene I think palibe munthu amene angatigwire mulandu tana kuti ankafunsana za zii chifukwa choti nkhani yayikulu imene idali pamenepo idali yokuti kodi adalamula apolisi kuti ammange mayi ndi ndani zimene anthu ankafuna koma anthu ajana amafunsa kodi mayi adapalamula kodi adayambana ndi ndani kodi ndakhala bwanji pambali pa golo pene ambali pa golo awawa tiathandize bwanji ncholinga chokuti afufuze zimene anthu afuna udziwa kodi zidakhala bwanji za mabatire ndizi zache mwina zakuseliko zimene mwina anthu ena sangabwere kunena poyera ayi koma anozufunika kuti wina akachite kufunsa kuti kodi amene ankaenda kuti agule battery limene ndi ndani ndalama za battery zimatuluka sizimatuluka kodi mabattery akupapezeka samapezeka zakhala bwanji 2 years popanda mabattery nkhani ngati zimene zizi zokuti anthu afuna kugwira kuti kodi zidala kuika pati
tipange bwanji hando nkhani imeneyi ochunga. Mwina mawu kuboma kunena kuti nkhani takhati kumanena kumbuyo kunena kuti si nkhani yopangira chibwana ayi, and even how you handle it muzichita handle with greatest element ya maturity ndi responsibility inu ngati atsogoleri, chifukwa nkhani zokhuzana zonena kuti ayi mwina wina waphedwa mwina wina watani and zonena kuti mukakhala kuti simunazigwire bwino zimatha kubweretsa mavuto ochuluka. Nimafuna ndene ichi ena anu mwina munaonapo aircraft investigation ena machitira amayamba ndithu poyambirira penipeni kuti chinachitika ndi chani, amayifotokoza ulendo onse uja wa ndege, amachita follow ndege imene kuzafikira zinayi zochitika kakuameko ka ma department osiyana kakwe civil aviation ku airport kuchani wonse muja kuchita follow mpaka na uthenga kuti unabwera motani, kuzafikira kuti uthenga unapita kwa president nanga ma responses anali wotani, chinathandiza president kuti ayankhe motere muja mwina apangisa ma press statement ndi chani, kufikira mpaka na search jamena endera mpaka na kumapeto maliro china chilichonse. Ine ndikuona ngati kuti nkhani iyi it has to be thoroughly investigated. Nimafuna ndinene maonena kuti apa you cannot afford kumazeraso kuseli ndikumafusana mwina zinthu zimene zonena kuti niyo mungofuna kuti muyankhane koma zinthu zimene akufuna anthu mukuziziwa, anthu afuna adziwe kuti kodi chinachitika ndi chani. We are not about kuti yeah tifuna kuti ka president kamunatani ayi, koma that commission to inquire at the end of the day yapase chithunzi chodziwika bwino Malawi kuti kodi ulendowu udayamba motani, chidachitika nchiyani, nanga ngati pali ma areas ena amene sidachite bwino ndi ati nanga pamene tingathe kukonza ndipati, nanga way forward to avoid zinthu ngati izizi kuti sazachitikeso ndi chani. So terms of reference very critical, and pemphe tisapangeso chibwana chimene tinapanga kumbuyoko chifukwa nkhani njosiyana ndi kumangidwa kwa Martha Chizuma. Yes. This can make or break. Iyi ndiyo siyana ndi kumangidwa kwa Martha Chizuma imene tidaphonyeratu completely apa tisaphonyeso apa nkuku. Pali maganizo ena anthu akumanena kuti kapena mwina bwanji anthu amene watamakhala pagulu kuti anthu azimva nawo public, kuti mwina anthu akamalankhula azimva. Inu mukuona bwanji imene nkusiyana ndi kuti mwina zichitika mkanyumba komata, kusiyana kwa mwina kuti anthu agwire ntchito pa mbalambanda ndi mkanyumba komata ndikotani? Ndikapanda kuyankhanawo munafusa awayana ichi. Yes, terms of reference. I'll come out protesting. Chabwino. Yeah, yankhani. Ndolana kwambiri. Yankhani ndithu. Chifukwa mmene mwanenera inuyo. Zimene zidachitika ndi Chizuma zija ndi masewera masanje, a waste of resources, a waste of time. Chifukwa timakakamba zosiyana. Pankhani iyi ndifuna ndikomerezana ndi wayana kunena kuti uyu yangozi ya ndege ndi live wire. Kuika manja mopusa utakupsa nayo. Ndiyeno pali mafunso ena a very basic amene ife inu lide patakhatu kakambirana kuti mukapakambirana zanuzo mkachipinda kapata kamuzi mwa mati kamuzi mwa machani, pali mafunso ena a straightforward. Ndege inagwa nthawi yakuti chidapangitsa kuti 4 hours imene apulana abwera kudzayilengeza why for inakhala 4 hours ifwa chani, pa 4 hours imene pankachitika chani. Tinachedwa kukapanga search what happened. Mkati mwa usiku ndi mwana wa ndani amene adalamula kunena kuti akuluakulu basi tisire pompa tipitiliza mamawa. Ndivyo zamwe unakhula zina pano ne mpaka I almost broke down ndili pa TV kuti achilimawa ali moyo mawadikirira nyumba ali nkali muzo kuti ali katimu wasowa ali kutengo siku zote ali kutiko mupaka suspend the search like serious. Adapaka zimene sichangani. Chidachitika nchani kuti ndege ikaende kuli chifunga. Who said it can go? All those statements amene ma officials na mabomba mabwera kumatsala nkula amazilenga kutiko. So ma details osewa, let's be very straightforward. Zikatuluka dzina zosiyana izizo sazikamba nguzani tikanga taombera fiti manja. So Malawi they are very watchful. Akudziwa kuti anajitsira galu pankhani ya inquiry ndani ya Chizuma. Yes. Back to your question. Kuti
afuna ita makhala mwina pokuti ka media ipange cover mena amachitira maiko ena zili ndi ubwino kwa anthu amene they are pushing for kuti zikuchitika poyera transparency. However, looking at the sensitivity of the matter, information ina might not be freely kapena easily shared. Itakauti public. Ngati mwina ndi information ina yokuti mkuluyu ndamene ndikumuganizira kunena kuti tingwesenzera akufuna kufusa junior officer wa ku MDF. Yes. Nde mwina amala kuisa ndi bwana ache. Yes. Zikoza kazo uvura ndi mwana uzi nawe pajama kuti big battery sada gule ndi big. Kuma big dollar malandira. Very difficult. Okay. So much as to paka push kuti pakhale transparency. Yes. On the other hand, tiyangane kuti what benefit can we have? Titakhaso kuti tayika osakhala on camera. Nde kuti we might get more information. Anthu amasuka. Yes, anthu amasuka. Chabwino. Yes. Chabwino. Imeneyo ndi nkhani ya inquiry imene yakhazikisidwa mwinaso mwachidule mukuona bwanji composition iyo ya imene is being chaired by Justice Ajaba Alide. Kwa ine nditayiona composition iyo ndinaona kuti maganizo oyamba amene anabwera mutu mangamu ndonena kuti sizingatheke nkhani yokhuzana ndi kufa kwa Achilima kuti muyike commission of inquiry imene wina aliyense akhale kuti is very happy. So nkhani yomwe tumane nayo kuti se motive, so aliyense akumaona kuti okay wakutota uyu uyu naona kale anthu ena manena kuti kodi awa azingokhala inquiry lina iliyonse, kodi awa bwanji watu kwaziwa ndowombera mmanja achakwera awa muliso ma professionals ena oneka kuti the ma proposition haikaposo mmenemo ena mafumu ena purely professionals. I know anthu ngati achina professional ngati achina professor Nyengo, retired surgeon orthopedics, ndiyena ineyo honestly ndikuona ngati kuti ngakhale mwina pala anthu ena amene ena ako akayikisa, but I don't think kuti munthu ngaone list yonse ija ndikunena kuti list yonse ayopanda pache. I don't think so. Koma the most important thing njimene anena nzagawa, if you are not going to deliver on key questions zimene Amalawi afuna kudziwa, it will not matter kuti mmenemo muli maprofesa, kuti mmenemo muli anthu amene mwapanga makariya anu anthu amakulemekezani, ndipo tichenjeze kuti izi nkhani imene ilili mutati inunso muli mu commission inquiry ndi mwapezeka kuti mwangopanga za shode ziyipisaso ngakhale mbiri yanu. Yes. Ndiye ndipemphe kuti you also should have an interest to protect your personal career and integrity padziko pano mukamagwira ntchito imene ya mu commission of inquiry. Alumbira mawa anthuwa amene amapereka terms of reference amakhala amene wakhazikisa commission of inquiry. Sukuti anthu aja amachita kubwa kuti tifufuza zakuti amauzidwa so kuti mpofunikira bwanji pamene papa nkhani ziwiri zikuti ziyankhulane. Musanalumbire muziwekaye kuti mukulumbira chani. Chifukwa chake umazalumbira nsanga umazapezeka ruamba uzidomoka zinthu zija mwina utaona kuti mafuso ake sa pafunikira bwanji kuti ziyankhulane bwinobwino apa nkoko kuti adziwe kuti afufuza chani kena kazilumbira bwino. Chifukwa ena momu timamva kulankhula kwambiri koma kapanda kugwira bwino ntchito zizavuta utazakule bwanji. About my brother Namiwa. My brother Namiwa has been there. Yes. Alimomo. Is there. And kudos to Achakwera for whatever reasons. Yes. Awaikamu. Yes. Mwina akudziwa kuti Anamiwa nawonso akhala kuira nkhula kwambiri. Yes. Nkhani imene ndibungwerawo last date. Very important kunena kuti kodi mukamanena kugwira Bible kuti I swear. Mwaona ma terms of because they should guide you. Yes. If you are not comfortable, they are not answering zimene Amalawi afune because mukapita kati muja simukapanga zosiyana zimene no mapanga zimene muwena kuti mufufuze. You cannot grow wiser mutamba kale ngoko. From the word go. If you have questions ndi amene akupatsaniwo. Yes. Abana. Is this paphonyeka apa tikwena so tikafusa apa. Is this question not important kuti anthu adziwe? Yes. Koma the moment you go mutadziwa kuti zina zake sinafunsani. Abana, it will be very difficult. Chabwino. Musanalumbire ino Amalawi amene takukhulupirira litonse Amalawi 22 million sitingakhale mu commission imene iya apule atenga inuyo on behalf of Amalawi. Tamvesesani zimene mufuna kukapanga osangotamikaso tifuna ngolumbira kuti anthu akuoneni kuti malumbirako zinthu zina mudziwe kuti mukapanga chani. Zikamatuwa kumene koko anthu azakhutisidwe kuti mafuso amene anthu mafuna kufusa
ndi amenewa. Kuchoka pamenepo tupita ku nkhani yathu yachiwiri. Jaji Mandala Mambulasa adali ni ntchito yayikulu yokuti apereke chigamulo chimene anthu ambiri adali nacho tcheru, chifukwa chigamulo chawo chikanakhala kuti chayenda mbali ina ikanapangisa kuti zinthuzi ziyambire abalalike anthu ambiri. Adali opemphedwa kuti alamule za kodi zikhale bwanji kuti anthu akulembesa mukaundula wa voti. Mwachidule idali nkhani ya ID. Iwo agwirizana ndi lamulo limene tidapanga ngati dziko in 2017 kunena kuti ID kapena noti kodi ID pachanchichawa ndi chiphaso chovomerezeka choti munthu ukalembesere ndi chomwechi chathu cha nzikachi malingana ndi malamulo. Koma a National Registration Bureau limene ndi bungwe limene limalemba ndi kupereka ziphaso liwonesese kuti Malawi aliyense amene watha msinkhu, amene ali ndi zomulola zonse kuti avote, asalephere kuvota chifukwa alibe cha mzika. Nkhaniyo ili choncho pamene popo. Ndiye kuti ngakhale megiyo sidakhuzidwe kwambiri kuoneka ngati kuti nkhani yayikulu yapita ku NRB ko. So kodi chigamulo chimene chichi a NRB achilandire bwanji ndiyambe ndinu amsukuluzi kumene koko chifukwa choti idali nkhani imene anthu ambiri adayikapo chidwi. Hot current, not sinai hot current, na special kwa gwanji. Yes. Tidawatengetsa amphatso sambo. Yes. Kodi zimene mukapanga prior to 2019 elections. Yes. Zoma kakhala pa center pomwepo. Nkumalemba munthu apa. Munthu atha kubwera nkumuza sina lempetse. Yes. Mpanga pompo kupita penapo. Yes. Simungapange pano. Yes. Ndakacho iyayi malamulo matani. Tangoyitanidwa ife senake mwambo ngwameki azambo tibeso excuse bwalo ndina choncho kuti muzika khala pa ma centers. Ndidanena nthawi ina kunena kuti zipani 4 zidalembera meki zija zotsutsa bomba zija. Nkhani yawo kwambiri sinali meki kumwali monetsetse ndanena choncho. Nkhani yawo inali ya NRB. If they have got issues you makhala ndi NRB. So NRB pano ili ndi ntchito yonena kuti ipange deliver. Ndina lankhula ndi mai Joyce Banda, the former president of this country. Amene analankhula on the need to ensure kuti our electoral processes are transparent and accountable. And what? Zoti aliyesa akuvomereza. Okay? Amanena kuti there's a danger the moment some people go kuchisankho asakukhutira ndi ma processes ena. That's a recipe for some fights. Anthu atokapa makakhomana pa center pomwepo mulekeze zotsatira. We don't want to degenerate into zimenezo. Yes. Panopa ngatili pano takukoza zinthu. Asambo ndanzanu. Please go on the ground. If anthu amene kuzoti sidalembetse timayina mizira NRB, tiyeni tibwere in large numbers. Titani? Tilembetse. Ngati pali zina zimene NRB kuona kuti mina singakwanitse, boma has to come and support NRB. Any other eligible Malawian wakwanisa zaka 18 constitution ikumulo kutatani avote pasapezekeso any other hindrance. Not even chiphaso cha uzika. So I really hope sanity is going to prevail. I really hope our opposition they can shut up a bit because the court lanina. NRB we really hope ienda pazimene court lanina. Chabwino. Ndinaona ndisanamalizitse. Yes. Message yake mpaka nafusa sangwani ku inbox. Imena amafula the make chairperson. Ili ndika element konena kuti NRB sizikapanga kupanga lembetsa pa center then nazo kuti ifuna kuipanga edit. Nakasiko bero kutepa kanthawi. Ndamati iba khanga ichocho ndi yakufuna ipanga edit. Nakasi anthu zili ma TV code abwana likana kuti we are of the view. Yes. Sikuti likupenekera ikalamulo basi. Amandala Mambulasa atiuza meti pangire zinthu. So ngati kunali ma messages NRB ikwapo chita vote. So kuyamba baja zime mapita imachita NRB imakakhala bele bajaba ngati china so verification ikuuza kuti awadi adalembesali mu system mwathu imango chita vote kuti uyudi adalembesa. Panopa apart from ntchito imeneyoyo azikalemba so munthu kuti sadalembese. Nde imene iyi ngati kunali ma messages osiyana ndi amene wa align them.
align them kuti tisamaphonyese zimene tifuna kulankhula kwanthu amapang'ombe. ine ndifuna nditengere angwe ina angwe imene ndionena kuti takhala tomadandaula za makhoti athu nthawi zinanso akachita bwino tiziyamikira. Amandawa Mamplasa is actually one of the judges amene anthu amawapasa ulemu amawalemekeza. Mutati muone mlandu nkhani inali yopanga injection. Ndiye iwo akana injection. Koma pokana achitanso clarify zinthu zina, meaning at the end of the day both parties they have gone home happy. Nthawi zina zinthuzi zimafunikanso umunthu kumafuna kuyang'ana mbali zonse in as much as nkhani inali ya injection koma ichita extend nkuona kuti kodi anthu awawa akudandaula chani and how can I sort it out. Chifukwa at the end of the day ku court ammayenera kuti ntchito yanu muzipanga uphold malamulo a dziko lino constitution. So what you see is the judgment is actually upholding what the constitution says. Munthu ali ndi ufulu ovota, munthu amene wafika zaka 18 ali ndi ufulu ovota, koti kunena kuti ameneyo chonde musamphere ufulu. Ndipo NRB onesesani kuti ufulu umenewu usaphwanyidwe. Popanga chani paonesesa kuti mukhale opezeka ma centers, ma registration centers, kuti amalawi amene sanalembese athenso kulembesa ndikukhala ndi chiphaso chimenechi national ID. So ndimafuna ndiyamikire kumeneko. Second part yomaliza ndimafuna ndinene kuti opposition ineyo pempho langa ndionena kuti titakuyankhula amene tingayankhulire titakutengerana ku khoti, but at the end of the day zisankho zimakhala decided ndi anthu amene apita kukavota. Osati anthu oyankhula pa Facebook, osati anthu oyenda m'misewu. Tili ndi vuto nthawi zina kuno ku Malawi. Anthu timayankhula kwambiri koma osakalembesaso. Ine ndakakonda kunena kuti zipani zonse kaya ndikuboma kaya ku opposition, it's time tapangeni rally anthu anu apite akalembese azavote. Chifukwa mutatokota motani ngati simunalembese, ngati anthu anu sanalembese ndipo sakavota muzagwa nayo. Ife ngati ahoti kalenti tidazipereka kale kuti sitilola kuti anthu anyanyale. Chifukwa mukumanyanyala sinizavota, palibe kunyanyala mwene, tivota tonse ndipo tikukusani. Kati zagogoda makomomo kukugogoderani ndithu tiyeni tikavote, chifukwa chokuti tikuyenera kuti tizipanga ziganizo kuti mawa wina samazanene kuti no Malawi no ngwatonse ndikuona kuti mufuna mlankhule amsukulusi. Kuti ndivomereza nani kunena kuti mu 5 years kuchoka 2025 September wapita uko ngati sitikavota titagulira kapena kukondwira. Andi kusavotako ndikuvota. Chifukwa choti ngati simunavote ndiye kuti mwapanga protest vote amene simafuna kuti awineyo ndame ati awineyo atilamulira tonse chifukwa cha vote yanuyo. Ndizofunikira kuti tizipanga ziganizo limodzi Malawi mawa wina samaname kuti ineyo sinali nawo mmodzi amene wapanga chiganizo ndithu tikalembetseni kulembesa ndikuvota tikusana ndithu tikavote chimene chanchida machecha. Ndipo ngati pali chinthu chimene amachopa anthu andale nchimene chijacho osakaphwekesa ndithu kamene kacha. Timve uthenga ochokera kwa masponsors athu a Series Enterprise pamene tikutenga break yaing'ono kwambiri. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Zikomo Series Enterprise amene ali mashops awo kuzomba komanso kulilongwe iwo amagulisa katundu wa stationery komanso electronics. Kaya mukufuna ma laptop, kaya mukufuna mafoni, kaya mukufuna ma smartphone, kaya mukufuna katundu wosiyana wa stationery, akamuna ake ndi amene wawa a Series Enterprise. Welcome back ku Hot Current ya lero 27 October
2024 anthu a mulungu kodi pachinayi pachete pachinayi mayi Kaliati adapezeka ali kusate umveka ngati mphekesera ayi mayi Kaliati ali kusate yayi tidaona akalaya kutukusa chikalata mayi Kaliati ali kusate apalamula mlandu waukulu adali nawo muzokambirana zopalamula mlandu waukulu mpaka lero libe zina ukhangati mutu waukulu tinaliphira kupasa zina amango takudwala mutu waukulu koma sitinakupase zina tudikira kuti pamande pano atengera ku khoti kumene akachaje kuti mlandu waukulu wake umene kunedwa amene ndi chani tili ku UTM chifukwa chake tayamba ndi nkhani imeneyi chifukwa ku UTM kumatuluka nkhani zosiyana za mmene chikuyendera chipani koma tikuyamba ndi kumangidwa kwa mayi Patricia Kaliati amene ali secretary general a chipani cha UTM. Reaction yanu ndiyo tani amaphangombe? Ayi choyamba mwina ndinene kuti tipemphe ku polisi ngakhalenso inu ku executive branch of government kusogoledwa ndi kwa president ndi cabinet yanu kuti kumangana nthawi ngati iyi kumakhala nthawi zina maka kwa asogoleri andale can easily be misunderstood chifukwa cha period imene tikudusamo ndi anthu amanena kuti mukuwamanga pa zifukwa za ndale ndiye pempho langa ndionena kuti akakhala kuti anthu apalamula milandu muzionesesa kuti kapangidwe kanu kopanga hando makese zingatawa kazikhala as thorough as transparent as possible kuti even munthu atakhala kuti ali ndi maganizo omanena kuti akagwira chifukwa cha ndale aziona yekha nkumanena kuti ayi munthu uyu ni malamulo akugwira ntchito yawo. One, I would have expected kunena kuti kudziwa chifukwa cha sensitivity ya mayiwa mwina tinakafulumizisa kutulusa mlandu wawo kwapanga charge much area pacha anthu amakhala ndi maganizo manena kuti nthawi zina kumanga munthu Thursday Friday imakhala mufuna mumulange weekend exactly ndiye inuyo ngati aboma amene mufuna kuonesesa kuti simumpanga munthu chipongwe nimaona ngati kuti maybe next time you can avoid such kind of an approach because zitakuikani in bad light. Number one. Number two, ngati Akaliati akuganiziridwa kuti anapalamula mlandu kuli makoti apite kumeneko ndamva kuti atapita mawa alolemba apite kumeneko ndipo kayapero apasa zonse ziyende molingana ndi malamulo andi inuyo nde kuti andalenu tazisiyani zinthuzo ayendese malamulo in that way mwina kutengera ndi mmene zitakhalira ku court anthu tokha tiziona nkumanena kuti ayi amayi wadala kwisadi zikutera but otherwise be careful how you handle it chifukwa anthu amakhala kuti akuona nkhaniyo mu maso andale ndolo mlanduwo utakhala kuti ndiwoona koma awawa maso andalewo amapangisabe kuti anthu understanding yawo ya mlanduwo izikhalabe tainted in a way. So be careful how you handle it. China chimene mangofunanso kunena nchonena kuti nakakondanso kuti on the other side kumbali ya UTM komanso iwo amene amasatira amayiwa mwinanso nthawi zina ndi bwino kumachita wait kuti mlanduyo chajiwo tiyimve before musanayambe ma statement osiyana-siyana chifukwa musangonena kuti mwakuti bwanji tidikire charge sheet timve mlanduwo ndi wakuti umboni wake ndi uwu nanga inuyo pamene munena kuti yayi ndi nkhani ya ndale sana pange china chilichonse umboni mwauona. So we want to be balanced. Vuto lake Malawi muno kungoyankhula choncho ndi kuti uli mbali ina ayi tisamaope then tiziona nkhani mbali zonse ziwiri tisangothamangira kupanga conclude fone munthu wandale on the same side mbali inayiswa government be careful chifukwa munthu ni mtsogoleri ku chipani ndipo nthawi ndi nthawi yowawisa kumbukiraniso anthu kunati pakatipa Mayi Kaliati anali munthu mmodzi amene amapangisa ma press conference nthawi ya maliro ija ya chilima amene amaoneka kuti amapanga attack government. So all that can be misunderstood nkumanena kuti mwaona awa I think nthawi jamawa wasaboma nchifukwa ke amanga mwina nkhani yonjakalekale. So be careful how you handle it. Msukuluzi ayamba chonja maphangombe kuti tizikhala careful maka tikagwira anthu andale ifeso atulankhaniso pala atulankhani na ndakuba apeza kungogwira kale misa alemba kalata mukwapyeza atulankhani kuti koma ndi wakuba munthu uyu amafuna kumbera mwenye amamopyeza munthu amanga kodi mungolemba makalata kungodefenda mtolankhani wakuba chifukwa munthu wakuba ndi wakuba sukhala kuti ndiwe mtolankhani sukhala kuti malamulo saona ntchito ya munthu wapalamula mlandu pamene tikuzuzula papasa ifeso bwana ujenuko
bwana chair amatonga usangopupuluma kulemba ya chifayo ndi tolangani fe pangati panopa amene akhala panopa ngati apalamula milandu ati njati mudikire kayi mumve kuti lapalamula usangoti mukopyeza tolangani but yes back to the issue yes zimene kulankhula wayana I think is it Magistrate Rodrick Michongwe some other day anasharapula ena mkoti zoma manga anthu kana makasifuza chifanya na polisi apakuta space kaya and actually kasadzi anamuuza ati munthu kuti abwere yes munthu anapita yekha yes nde munthu wapita yekha basi ukasala konko kena kata ukafufuza zimene ubuda palamula yeah so ndesazizo pamene pamabwera tocha ano pamene po yes. kuti magayi how would you rush arresting munthu musanamalize ma investigations anu nde mupire manje kuti no musabatse pero tudika kai 14 days timalize investigation to me nzopanda nzeru let's finish the investigations do we have every evidence tenda amanga asisa mwapesesa number 1 number 2 manu akala yadali nakuti ali ndi umboni mesa dani na pachinayi pompa atatusakalata anthu timembekeza ati Friday mwina apita ku court chacha jiyoti chibwereno muno bwino yes kumano ku Friday jaidangoenda sidapite pano tikumva zamani ndikambe nkhani ya ndale ndisaichotsesola papa kwathu kuno akutchula za ndale chifukwa polisi yathu imakhala mkhwapa mwanthu andale olamula patawi imeneyo olamula nthawi imeneyo chifukwa amthali kati sangala mla polisi kuti alibe mphamvu afuza ndiwe ndani yes olamula so kuti akatekedwe ngati mayikalati watu kundali ndibombeko sudu kadere siusipai andi chejumu kufika ponena kuti apolisi akatenga kaliyati ndiye kuti akulu kubomako olamulawo kukhulupirira kuti adadusa kusogolo sadaduse kumbuyo yes amadziwa kuti tukatenga mayiwa pa milandu yakuti azikhale sangakuzeni kunena kuti ileso ndangonena asizikatheke ndiye kuti so how we handle it are they supposed to do that if police is professional no is it supposed to notify that's why then why are we making this assumption if fail I think I'm auza to wasada kamanga we have seen these things before even in the mayola mo kapita tungoganiza kuti azawo mbuyo mabanga chocho nkuteka you believe mayola muso amadusa anthu kusogolo kuti ndifulatiro wena muti timangena wakutiwa ayola monta afuse na wina I still remember Bana adanuzonera kuti I don't get directives from the president chabwino samandu uza soje nendafusa kuti atakuza nkunena kuti musiyena ameneyo mungati yani antakafusa kuti malamulo amatitani ndakuseka tata I know this is impossible I know the powers and handle amakhanas komano how I wish they were that independent chabwino tingopempha mogwirizana ndi bwanawo kuti tisa thamange kwambiri tisanamve cheni kuti kodi chachitika njani chifukwa nthawi zina ukathamanga nkudzamva kuti khadeke mkuti ndi imeneyo ola kwangwathuyi nkuva even ukamaluza banja mucha nkuva umboni yotamkakale zambiri kwa maona wako yidi ngolakwa zimafuta tizi balance chabwino tudikirira pamene tuzuzula ku polisi kuti musamabu kulume kumanga unyolo samaku yabweni yayi komanso indandali nuso musamathamangire kunena kuti zifukwa nzandali tisanamve mwene wake akuti chani ife ndopala we should balance this issue kuti zikuti bwanji yes so in this case ayutemu apange bwanji chifukwa choti amgwira imunenayi kuti si munthu wambala secretary jano ujeni yalephereka lachisanu kodi yalephereka inachitika auti inachitika a president achipani analesa tachoka apa tapita titakali kuti ndimasimikiza kuti amaikali ati si munthu wamba ndi secretary general ndi CEO wa chipani cha UTM kumangidwa kwawo a UTM akupange hando bwanji fani mana kuti kunachitisa kuti mwina ulephereke nsonkhano waukulu wa neki au ndikonzawa kuti malinga ndikuyankhula kwanja wala aluda achitika a president awo amakhanga taukhanga kuti adanena kuti usachitike so I don't know kuti chinachitika njani yes munapanga story inu ya UTM mafusa zomwezo kuti kodi za mitengo zikuenda bwanji zikuoneka kuti anthu muyankhula zosiyana so titalankhula ndi nakasema amene apanga confirm kuti ndaitanitsa meeting ya Friday nda president
UTM. He's the one who's kodi the acting president the president sa acting sa acting is umachokera kuti kumba kamina mwina foja wankulu uyo koma nda president malamulo malingana ndi constitution ya UTM Benny Soye Benny Spear uyu ndiye maucha kodi muzeni sema uyu ndiye ndili mwana ali wokalamba analonamba kale pano kwa kumukanga ndina akujeba sema ali kabisa babwera Benny Spear uyu kumazi wasa kuja apaja zilizaku so house a president UTM adatsimikiza kuti ndi next meeting on a Friday. Yes. Okay, zinachitika kumangidwa kwa akaliati. I had to go back to him nakasi inu mampla now. I was talking to him because I was following up on my story kuti tione kuti zukama ndinwa ndadani nakuti I'm postponing it. Awusikuza nini yokuti awimisagaye. And the reason did I force out, are you postponing it because your SG has been arrested? So he said yes. Meeting you, sorry. Njofunikira kwambiri imafunika kuti aliyese akhalepo. So after that tinaza unano azatuyena alemba story pa online mwemu ndikuti awapanga koti anjawala later on apanga confirm kuti meeting yatani yachitika. So we had to go back kwa somewhere ata kuti meeting yachitika later on. This was the same that media outlet yatali pano story naso kuti yakunena kuti meeting sinachitika sizoona. So look at that then kuti anjawala would say kunena kuti meeting yachitika isinachitika. actually ine namva anjawala akuyankhula. Yes. Anjawala manena kuti anayankhula ndi SG ku polisi and the SG ananena kuti you can go ahead using the deputy SG and proceed exactly. Anjawala mawa amene is on record anayankhula nditu. So at the end of the day zikungoonesa chimpwirikiti chimene chiliko chabwino komano tatengerapo mwayi kuti tili kumene kuko. UTM kuoneka kuti kuli kusamvanavana kumene kukupangisa kuti ngati UTM isakhazikike pa nthawi imene akukamba za convention yawo in November. Nkofunikira bwanji kuti UTM ikhale united nkumalankhula ndili ulimodzi oyankhula ake nkukhala njawalawa paufuta ndipati niyo naiona story yanu ije mmene makamba za mitengo ija anjawala manena kuti iyayi ndithu adagwirizana zotenezo koma kuli anthu ena sokonga kuti khanga tizezi sidachitike choncho mpaka na pamafusa kuti kodi ma minutes nkumano menewo ali kuti zikwenda bwanji kuti ineyo ine bajas ndimaja kunyumba kwathu mufuna disclaimer ndimufuna ngone ndimaja kwathu kodi amene samaja kwao ni ndani amene amapeza kuti akugwira pakamo ndisakhule ndani ngati kodi simangolera osamahambisa zinthu zimalize yani inu maja kunyumba kwanu ife timaja kunyumba kwanu anthu akumapangidwa ndikudabwa mkhanga kuti ife timaja kunyumba kwanu ali samaja kwawo kumene inu ingonena zimene munena usatire ndimaja kunyumba kwanga ngati ife timakaja kunyumba kwanu. I cannot tell with the finality. I still believe and I owe no one an apology. Muyutem Aus has not been accepted nantwena akulu mujipani cha UTM. Ngati president wa malingana na constitution yao. So alipo ena they don't look at Aus ngati president when ngakhale constitution imanena choncho. Some people still don't trust Aus. Chifukwa Aus adavomera kukhala vice president wa dziko la Malawi. Ena kamaona ngati kuti mwanataukana. Mkulu wanu wa zamugwera ali kumweko. Iniyo ndiye mukute mukanga mukondwerera. Drawing that line kunena kuti is in that dziko mbali naye. Kwina kuno mwina ndi Japan. I think they cannot balance that. That's number one. Number two, ndikanakonda kuti ku UTM chimene chiti chidziwa tsogoza pa iwowo ikhale constitution yawo. I spoke to some regional governor. I found him very intelligent. Walk north. Oh. Yes. Akanena kuti ntumaona ngati kuti ineyo personally, yes, and this is not the view of everyone else who UTM. Ineme ntumaonera. Tumaona ngati my emotions amwapeta patsogolo pathu
ndezumati walitsa kumangana ma constitutional provisions athu kuti chani izizi tsulina wina akatha kudzuka ndikudzapanga challenge certain decisions that are happening mu UTM. I'll give you an example. Kunena kuti UTM constitution imanena kuti when the Central Executive Committee ikakumana imangopanga propose zinthu. Mina chiganizo secho tuka alliance. I can go back to there. Ngati mwakumana Central Executive Committee amene makhala ocheperapo kusiyana ndi kuneke. It's just a huge number because kumekuja kuli 60 people. Yes, kuli ma regional chanchani. Yes, exactly. The whole structure out. Yes. So ngati ndiyo makamba zinthu ku Central Executive Committee ochepana ma directors nasizana. You cannot conclude at that level. Ndupita media. Mukakambirana kuku magayi, these are just proposals. Mukazitero muzipiritsira ku forum yaikulu. Mukamazipiritsa kumene kucha. When you read those things out there, takambirana is that team ipange deliberate on those issues and ratify where necessary and object to some other issues. I think is nazo is easy eye. So my observation has been kuti abata kugwirizana ku Central Executive Committee yawecha nkutoka bele kuja kupita nomina ku media where I find kuti there are gaps. Ya nomination fees, that's what I hear happened. Kunena kuti NEC sina kambirani azinukambirana kugwirizana. Koma NEC meeting took place. Yes, it took place. Central Executive Koma NEC meeting was Friday. Yokuza za nomination fees. It took place. I wouldn't took place, but my issues were just read out. Komano sada kazigambirane nkupanga. What was the purpose of reading them out if you were not going to talk about them? Yes. Imagine anakakhala kuti malemu Saulos Klaus Chilima alipo. Ndikunena kuti meeting imene timafuna kuti pange mawa sichitika. Inu mukuona ngati anthu amene amayankhula. Anakayankhula. Number 1. Number 2. Achilima pamene amamwalira anali vice president wa dziko lino. Sikuti winali yese mu UTM was happy kuti anali mboma. Kwa munaona asogola a UTM akupita kumene kucha kumakanena kuti ife tatuluka. Musala nokha Chilima mene. What are you saying? You know what I'm saying is mukaiona nkhani ndikunena kuti ine ndikuona kuti ma issues against ausi sakuyambira apapa komanso anthu amaudindo ena sada kondwele nda usiku yambira kale kwamba ndikale the issues kuzapezeka kuti apapa afika nokhala apapa they don't recognize kumbukira ntili kumalira inu tosefe dali kunchewu kuja tili kumene kuja mukumbukira kunena kuti pamatuluka pa social media zonena kuti kangati president akhala wakuti akhala panali nkhani chipirikiti yes panali zinthu zoyankhula zambirimbiri so mutati muone nkhani yonse even pamene president achakwera amafuna kuti asankhe vice president olowa m'malo mwa Chilima panali tundandanda wanthu kuivini ku UTM kumweko kuti koma mutasankha wakuti koma mutasankha wakuti ena samafuna aso kakhala ausiwa kuti akhale udindo mene uja so for me what I'm saying is apapa tisamayankhuleso mopyatira alipo anthu amene ausi samawakonda ndipo palibe chimene ausi angapange even atata achoke mboma they will still not like him because they don't like him olo kuti newspaper ifeti malemba pa online page olo kuti pa page yathu times 360 teka nkhani ausi umaona ma comment anthu ena UTM kunena kuti apapa munthu uyi samamulemekeza as the leader of the party. Now here's the danger is mukupereka chisanzo chotani chifuka kunjako tu UTM menena badwira anthu amanena kuti chipani cha anthu osamba chipani cha anthu osogola anthu ophunzira bwino anthu osata zinthu and mene mukupangira behave nkhani it's contradicting that same perception yomuona kuti anthu ndoti anthu osisata because ife mukuona kwathu nkonena kuti munakadikira kuti mpaka na mupite convention mukapita convention muja mukakavota ngati ausi onse mukuafuna achoseni democratically ku convention ndoti mwathana nawo kuma before that amene onda president anu ndipo mwene akumawamvera koma ndithu kumachita kumva matoni ndimafusa anjawala tinapanga program tinali limodzi ndilo
Michael Usi came out ndikuzayankhula kunena kuti ya inetu zama nomination fees za 20 million izi sindikugwirizana nazo. Anayankhula titafunsa Njawala amene oyankhula chipani ananena kuti zimenezo sindikuziziwa ndipo sindinamvere kuti amayankhula chani. Now this is few days after president wa chipani chako wayankhula nkhani zimenezo the media houses have covered that story. Are you telling me ngati mneneri wa chipani you can't take interest kuti umve kuti mtsogoleri anayankhula chani and a controversial issue like that one, and you come on the national radio like Times ndikuzanena kuti hayi ine sinamve sindiluziwa kuti chani koma chipatu kudziwa ife ndichi zonsezo kungoonesa kuti pali kusagwirizana pakati pa Usi ndi akulu ena amchipanicho, and one of them amene akuonekera kwambiri ndi Njawala. Chifukwa Njawala ndi amene akumayankhulira gulu limene lili. Nde ine ndimangofuna ndinene ndithu kuti inu zimene muchitazo mudziwe zonena kuti kumbuyoku kuli anthuso a Malawi ochuluka amene chipanichi akhala kuchiona from the days of inception ngati chipani chosogola, and zimene zikuchitika apa ayi ndithu you may lose the trust and the confidence of Malawi so ena ozindikira ochuluka. Mwamsanga ayankhula zamphamvu kwambiri. Mwamsanga mnasukuluzi Ausi atani because he needs that party to be united. Do you think akwanisa kuchikhazikisa chipani cha UTM kukhala chimodzi mmene chidalili kale mmene afusirawa kuti akadakhala kuti anayankhula ndi Malemu Chilima kuti tayimisa msonkhano wa NEC pakanakhala winaso kutuluka kulankhula zotsutsana pali vuto ino ndile katuka mbe program ya lero kunena kuti alipo anthu ena no matter what bwana as long as Ausi akuonekabe kuti amayankhabe foni acha kwera ali mbali yauko achakwera ndi MCP nkhani tsogolo wa dziko ena akesa ajivomera akudada ndi kumene kuli Ausiko tunkanena kuti komano awatu ani akuti I don't think it's just about him being the vice president. Now look at this. Yes. Manena kuti convention. Yes. You gotta decide. Yes. Now, I have been telling myself, what if Ausataka winner? You can imagine it? Yes. Was tizanga namba zonse. Yes. Kuti constitutionally mulaka kuti manga kumapita kusankhuja. Tegeza kuti madelegates akunena kuti ife tikufuna Ausi omweyo. I'm telling you, and enage would not take it. Yeah. Don't have to leave them. Asatuluka. Okay. Come on, my point is Ausi is not a dull guy. Akudziwa zimene zikuchitika mchipani chawo. And as a leader tinane naponso nthawi ine kunena kuti umatokhala ndi ana osaweruzika nyumba utokhala ndi ana iwe ndi mbusa koma daire akuledzera bwa nyumba. These are still your kids. Ngati mwana wanu akulankhula zina usepana ndinu because ina expect kuti Njawala akamakakula zinthu akuenda kutenga notes achokera ku office mwa president awo udapule ndikuyankhula izi ndizi ndimema ina ukhalira you can't talk when your president is not aware what you're going to talk about. The minister akakuleza kuti apa yiko ndadinga president akamvere pauje Moses is going to be very careful. Hey little president of so much. So pasikala pa trust issues ubale wa Ausi ndi anzawo ena kuphatikizapo Njawala si wabwino uwona kuti si wabwino Njawala amatakala aphula Ausi so mina mangozimvera umina kuyankhula kuti kodi iziso ndezi so amaonena for the sake of unity ya UDM chon legacy ya Chilima tamezani kukula mitima kwanu mezani kukula mitima aliyese amina kukula mtima ameze swallow your pride and sit down on a table and operate as a unit. Kupate pamene chipani ichi chitoka tuka masanza kutoka convention. Alese ukatenga wina chafu, wina pigo, wina jani. If they are not careful. Chabwino. Moses Kunkuyu amene amalankhulira boma la Malawi. Akunokuma amene ndi abwana company yogawa ya mafuta mziko muno. Komanso abwana akumera. Adatuluka kutiuza kuti matreni 3 million liters alowa ena mafuta ena kulowera ja kumpoto ukuku pofika weekend. So weekend yo mwina imamba Friday, Saturday, Sunday. Tukamba pano 2 minutes or 3 minutes to 7. I don't know weekend mwina sinati itajama midnight. Kodi mafuta acha. Achita stabilize mamsanga nthawi yathu yatithera ojunga. Ayi ndithu. Actually tita nabwere pano. Yes. Tinali limodzi timayimbira atolankhani athu malo osiyana mdziko muno andi kwina kulikonse kumene timayimbira nkhani inayonena kuti ayi so
ineyo ndikudabwa kunena kuti amene chief executive wa mera si munthu wamba. Yes. Chief executive kunokuma si munthu wamba. Nduna ya boma anduna si munthu wamba. Munduza kuti anthu onsewo anabwera ndikusachita address amalawi zinthu zaboza. mazitenga kuti zoti pofika weekend andi mukunduza kuti alipo anthu ena amene akupanga sabotage zimene asogolawo kuyankhula kapena iwowo amangofuna kuwakondolesa amalawi kuti politically tiziona ngati kuti zinthu zachita stabilize. So no iyetu ili ngati mimba iyi. Yes. So you can't hide for long. Zioneka kuti mafuta kulibe. So ineyo choyamba ndinene kuti ndakhumudwa. Ineso. Number 2, tipempe. Akunkuyu inuyo timakulemekezani nkhani yofalisa nkhani. You are in our industry. Timakwira ntchito limodzi. Tipempe. Ngati mukutiza zonena kuti mulibe information yokhazikika. It's better kushana. Osayankhula. Abwana athu kuna manena no one is holding a gun to your head. No. Musayankhula information imene sikugwirizana zimene zili on the ground. Yes. Andi ngatiso panali vuto lina imene nabwera after munakathaso kubweraso. Ndikonena kuti tinachita promise kuti weekend siteka but my hitches hour. Yes. Otherwise you are taking Malawians for granted. Tipempe chonde nkhani ngati izi tisamangozigwirisa ntchito ngati nkhani za campaign isi campaign in the livelihood umoyo wa Malawi alipo anthu ena amene amafuna ndithu kuti apite kumaliro ena amafuna kuti apite malo ena akachita zinthu zina akukanika ma business aima chifukwa cha nkhani imeneyi. So iyi isalowe ndale iyi ilowe chilungamo. Iyi isalowe ndale iyi ilowe chilungamo apa nkuku itsekeni nkhani. Kumaliza kwanga anadinamiza kuti mafuta apezeka. Yes, weekend anthu Sunday lero 7 koloko. Nkhani ya fuel aboma zokwavuta. Yes. You can't have a problem for 2 weeks mpaka mulibe solution. No. Ikwavuta. Tilibe ndalama. Endeka kwa zimenezo pesa za ndale zina zili zonse. Tilibe ndalama. Mutivuta ndalama tilibe. Yes. Number 3. Zoma eserera Malawi. Kungolankhula kwazi kweserera. You are trying to experiment with the miyoyo ya Malawi. No. Adauza kunena kuti weekend ziteka ndio anapaka confirm ma meetings ena. Yes. Kurama okay to stabilize. You call this stabilization. Kapena mwina ifeyo maso athu ausanka kuona. Iniyo mukuona kuti tachita stabilize kwanuko. Muli inuyoko. Kwa ita stabilize because amadena maso anu mungona zolapika tuoneseni mafuta amene gamoto yongofika kuthira kumapita because that's stabilization. Kapena mabwana amakhani mafyoro tank I don't know koma inu ndina kampopa ngolo abwana kuti makyupa panopa kamene athu tidzungulire mupeza kuti blantaya makyu aliko zomba mzuzu lilongwe balaka tankhula ndi atulankhani athu mosema watuza kuti stabilization has a new meaning kapena komano imeti kuiziwa ifeyo you cannot go to any filling station ukangopeza mafuta kuthira kumapita. Yes. Mene anabwerera mucha potatu wawo abweraniso kuzapepese kunena kuti pepani mugwire flag we lied to you taona misani gwirani flag. Yes. Kuti dajimwa kupambana chabwino pamene bonde pa msiriziro pa program yathu ya Hot Current ya lero la Mulungu pa 27 October 2024 ndithokoza chimwene anga wayana chunga ndi makunyadira na chimwene komanso brother kumene kwa msukuluzi ya Jonathan Nkuku ndathokoza kuti nali limodzi kuchokera kwa ine ndevu zamwayi wonder msisi ya program yathu yotsatira ndi nkhani mwa satani mchichewa ndi a David Kadama. Pitirani kuonera ma program otsatira. Bye for now. Aliyense amakhala ndi nzake kuti nthawi zonse amakhala pafupi nawo komanso amakhala okonzeka kuthandiza. Iye maso ake amakhala pakupambana basi ndipo mtima wake umakhala m'malo. Kodi kupanda ma BFF zingatithere bwa? Sangalalani ulendo uno poonera magemu a Premier League ndi BFF 1 pa GoTV. Lipirani GoTV Super Plus pa mtengo wa 45,000 kwacha pa mwezi kuti musaphonyane ndi chilichonse pa Super Sport. GoTV. Love it. Zelly's Enterprise. We offer competitive prices and